Hello. Alakkalaartigu nangeqattaartumik ingerlasussaq aallartippoq, tikilluaritsi. Alakkalaartigu kinami taava siulliussava? Aapinnga illua maani Qaqortumi kinami taavaana takusalaartigu. Qaanngitsi. Kaalunga! Alakkalaarpatsigit. Nuanneq iseritsi. Ja. Nalunngilarput nipilersortartuissuusutit. Yes. Suu. Yes, alakkartigu. Oi. Illuat. Uian. Aqqutaajunngilaq. Itaani soortussa. Aa, qujanassuaq. Qujanassuaq taali. Qujanarmi. Aa, qujan. Illuatsi. Qujan. Kamma ila aamma ammarpassuit 90-it. Unikkaava, annin unikkaava, oqarpunga narsivit, tassa kanna 90 maani. Sukkanerpaat takku. Ilissi marlukasiillusi taamani appisimaarpusi. Tassa Nukaaju. Aa, suu. Taqqisinnaaqqasinngilluuku. Karl Lynge. Ja. Tassa nalunngilarput nunatsinni nipilersortartuissuusutit, aamma nipilersortartutoqarsuusutit. Karl Lyngemi taavaana taanna kinarpiaasoq? Atuutsumi inunngorpunga. Lichtenau, søskit. Taataa organistivoq. Meeraalluta Danmarkiliartarpoq aamma. Haslevimut, pattagaliorfimmi aamma. Immiarigut taava aamma pattagaliornermik, pattagissanik sulinermik aamma suli pikkorissariartarpoq. Taava ataataga aamma angiartaarlunilu aamma pisarpoq. Pattagiaq. Taava aamma makkua suppitaasa aamma. Ja. Tassa atortuuvoq. Tassa meeraanerniit alliartuinnavippoq, ineriartuinnavippoq. Tassa nipilersorneq iluani meeraavunga. Aamma nuannaaqalugu, nuannaaqalugu. Sooruna suppitaasa? Tassa nuannaartorinninni tassaniigunarpoq. Meeraallu Alluitsumi inuusuttut katerisimaaraangata aasami tamatigut suppitaasa atorneqartarpoq. Taava illora Christian Hansen, aamma taanna ilinniarfigaqaara savaatilik. Taava kikkut tamarmik suli nipilersorsinnaanngitsut kajortarfinnguamik qittakkaangamik taava suppitaasaq nipilersorsinnaanngitsoorniarlugit suppitaasamut to græs ukua diatonisk, uunga pisikkaanni nipiallat. Diatonisk taava. Taama ittumik tassa tappattarput, qittattarput, tappattarput naammassivillutik. Ei. Erinarsuataarutigalugu. Ukioqassat takunikuunagit? Tassa ukioq amoqap qulit iluaassoorpoq. Takka. 2012-imi. Imaassimassooq tappatsitsinerpassuit immaqa aamma inuusuttuunissinni nipilersortuuffigisarsimassuasi. Tassa aatsaat imaattoq allagama tassami siullermik pattagiaasartarpunga aatsaat 20-nik ukioqarlunga. Suppitaartarpunga. Taava kisianni taava efterskolemiikkatta aamma pattagiaasaqarpunga kisunnguamik aamma taanna ilinniutigaarput. Taava aamma meeraallunga illora Christian Hansen taanna savaatilik. Taava suppitaartarnikuu guitarerluni sillunilu oqaluttuut nuutserpassuit tikisillugu. Tassa taanna, tassa tamakku uani taanna ilinniutaarput. Suppitaartartut allat atortaparpaa. Piitaq ilikkartaparpaa. Ilikkartaparpaa. Una soqusigiga aamma Pele Møllerilu imaaliarsaalerlusilu naafriskersuugaluarlusi tamassi nipilersoqatigiinnerit qanoq ingerlasarnikuuvusi, nipilersoqatigiilluarnikuuvusi. Takuat Danmarkiminngaanniit uterami Pele Møller Narsami sulivoq. Ja. Kollegiami suleraa, aamma taanna oqaluttuarpaa fjernsyn. Taava tassani uanga ilannguseriataarpunga. Taava Lone Josefsen aamma ilariarami taava imaattukkut. Inuusuttut aamma marluk bassertarput Louis Petrussen. Taava Martin. Tamakkua. Tassa taama Pele Møller taamanikkut taava imaattorpugut. Immitsinnut nassaaqqipput 65-iminngaanniit imaattoq. Kisianni aamma imaattumiinnikuuvugut, Qullissanik aamma nipilersoqarnikuuvoq Pele Møller. Taavalu aamma sinersornikuullugu uuma tikillugu. Maani Kujataaninngaanniit. Suliarta aqqusaakkuut tamaasa. Nipilersorfiit. Alutornaavippoq aamma qularnanngitsumik Pele Møllerilu aamma ilissilu aammami allat nalissinniittut nipilersortartutoqarsuanngorpusi nunatsinni. Suu, tassa taamaappoq. Aamma marluulluta Dias soqutigisuugatsigu. Uanga Realskolemilu Dias soqutigilerpara aamma. Taanna nuannarluinnarpoq aamma. Tassa ima nipilersornerup iluani kalattuinnaanngitsoq Diasilu taavalu aamma country musik. Suna tamaviaarput, Kaj Lyberth aamma uteramali pikkorissorsuaq oqaasinullu suna tamaat tuluttullu franskisut amerlasoorsinnaasut guitarillu. Ja. Kaj nipilersoqatigisaqaaq aamma maani. Højskolemi aamma kursusitaarneriusoq. Suleqatigaakka ukiut qassiussat immaqa tallimat. Sorpassuarnik nipilersoqatigiippugut aamma. Kaj. Kaj. Ja? Ani, ani. Isaajugu Kaliinnaamut nipilersoqatigiinnerput aaqqavillangassuaq. Suu. Taanna isumaqaaq. Ja. Hej. Nakusatsimaarutigun. Okay? Okay. Yep. Thank you. Kaali, ilinnut 80-iliivutit aasaq manna. Ilinnut 80-iliinerit ukiutit qanoq illit nammineq? Ukiutit qanoq apeqqutaappat? Nipilersornerup silarsuani imaluunniit inuuneq qanoq oqaatigissagaluarpigit? Takuat erseqqissumik oqarfigisavakka. Soorunami sammisakka assigiinngeqigamik. Aamma tassami mekanikertut naammassinnikuupput Københavnimi. Aamma nipilersuinnavilluni ilaanni, inuunngilanga. Allarpassuarnik sammisaqarpunga aamma. Qanoq oqassuunga. Nipilersorneq uani tassami piumasaqartarujussuuvoq. Isumaqarpunga pisinnaatillugit nipilersortuanersuuvoq. Aamma inuit nuannaartissinnaatillugu aamma nuannaartitsissuuvoq. Pause. Pause, pause. Nuan, ila. Karl Lynge, tassa massakkut illit 80-inik ukioqarputit. Nipilersortartuissuusimavutit ukiorpassuarni, ataatanninngaanniit aamma meeraanerni ilitsoqqussaralugillu. Nalunngilarput aamma uagut meeraqartutit aamma taakku pissanganartorujussuarmik kalaallit uagut massakkut ullutsinni nalunngilluakkagut. Kikkuuppat? Joo. Taanna Simon Lynge, ja, sortu USA-mi najugaqarpoq. Nipilersortartoqateqarpoq Danmarkiminngaanneersumi taavalu Englandiminngaanneersumi. I have traveled to the future, 'cause I built a time machine. 1,000 buttons and just one seat, but I'll take you if you want. 'Cause if you want to break free, you can. If you want to be free, you can. And if you want to play music, do it now. And praise the moon, the mountains, and the stars. Yeah, praise the moon, the mountains, and the sun. I have been in my backyard, a shed full of love, and I go there when I need to remember where I went. 'Cause if I want to break free, I can. And if I need to make a change, I can. And if I want to play music, I do it now. And I'll praise the moon, the mountains, and the sun. I'll praise the moon, the mountains, and the sun. No praise everybody who dares to be kind to their neighbor. Oh, and praise all the children, and praise all their parents too. Oh, praise the moon and the sun. Oh, praise all of us. Yeah, praise the moon, the mountains, and the sun. Well, tusind tak. Ajunngitsuusi. Nuannarusiisaqaaq aamma inuuinnaq maaniikkami. Nukaa aamma guitaristiuvoq aamma, aamma nipilersornermut aamma nuannarisaqarluni taavalu aamma eqqaamavara, inuuttunnguulluni aamma immikkut bandeqarmat Københavnimi aamma taanna aamma nuannarisaqaqaaq aamma politikkinimiinnikuuvoq sianersuut guitarertarnera aamma imaattorlugu. Nuannaartoralugu politikkimik saqqummersinnikuugai. Ja. Arlaannik pigigaluarpara aviisip tassami. Tassa imatut ila paasinarpoq illit meeraanerni ilitsoqqussatit aamma Siumukkut aamma ilitsoqqussimagamik. Ingerlaqqippaat. Ingerlaqqippaat. Aamma ilitsoqqussimagamik. Give me love, and I'll bring it back to you. Give me love, give me love, and I'll bring it back to you. Oh, give me love, give me Siullermik aamma guitarertaraluarpunga immaqa. Guitarerneq nuannaarsulissuusoq supitasartamukkillar. Aamma angiartalernikuugaluarpunga aamma Danmarkimi najugaqarnikuuvoq. Danmarkimi aamma ukiut 23 najugaqarnikuuvoq. Tassa nipilersortoqarsuugavit qularnanngitsumik aamma angalaartarsimassuusi. Tassa Danmarkimiitillunga Tuuka Teatrimut imaattorpunga. Kalaallit illuanni Holstebro Tuuka Teatrimut suleqataalaarpunga nipilersorneqartunngaatigut. Taavalu aamma bankeqiliarnikuuvunga siullermik. Underdirektør, flyselskabini underdirektørpassuit nipilersorfiginikuuakka La Fontainemi Frankrig Kuatinnguani. Kisimik inuit 100 missinniit qititsippakka. Taava 90-ikkut ingerlanerani aamma ikinngutissarput 60-iliisoq. Taava imaattumikarpugut. Toulouse eqqannguanut qaqutikkaat Pelle Møllerilu. Ja. Nipilersortarpugut takanunga. Sumut? Immaqa Toulouse eqqannguanut Frankrigimi. Aha, Frankrigimi, ja, okay. Imaattoq. Taanna timmisartuliorfissuit eqqaani sanaarsuit qanillugu takusarpagut aamma. Aatsaat, kukkusoorama. Tassa. Ippunaasut kusanartut. Kronitorit akornusarpusi. Vinsortuit. Appeqatiginikuuara aamma sungiusaqatigiittarniarlutik suleqatigiinnikuugaluarpugut kisianni uanga Ilulissani nuukkaluarama unikkaluaratta. Neriuppunga massakkut sungiusarluartaleqqissasoq. Ja. Pia, apipajunga. Erinaarutinga. Takuam erinarisupilussuugaluartugut, erinarisupilussuugaluarput. Sungiusarnermik ajorami. Tassami tamaakka una qasililerpoq. Assorujussuaq. Naveersippunga. Qujanaq isiginnaartut, tulliani ataasinngorpat takuss.